Golhang in jong lolhinna kiti hi kinei jin. Tuni lai hin apen in lolhinna thu hi kasei kit nom. Jan nilhah a lolhinna chu Joseph hinkhoa kona kitilkhouna inei u ahin. Tuni lhah hi lolhinna hi Daniel kitipa thusim a kona kitilkhouna inei u kadei e. Alolhing nom nom in khut ga dom diu te, kei jong kalolhing nom e. Ai, alolhing nom lou khat le ni kamu jong bek e. Abang loi chun, secretary pa jong hi lolhing nom lou dan ba kun cha ke ko ve ma. Abang loi chu hiti na dom in ahile, lolhing behseh hi jong a, koi, ti dan ahi chu. Lolhing hamham ding ti dan ahi. Ibonchauva lolhinna idei soh kei diu ahi. Hijeh chun tuni lolhinna thuguh Daniel hinkhoa konin kihoulimna ana nei u hitin. Daniel kitipa hi ibonchauva hi, ama hi Judah mite ahin. Judah mite ahin, ahivanga Nebuchadnezzar kiti lengpa hin Judah mite ho hi gachea agasip ahi. Agasip ma mi ho ahin kai, soh a ahin kai. Hiche soh a akai jeh a chu, hiche soh ho lah a chu mi ijat ham khat hi alhendoh uva, hiche soh ho chun, hiche soh kikai ho lah a chu vai ahop theina ding ti ahi. Achomlam dan kisei in ahile, hiche KSDF chairman pa ho tah thim na. Zomi hon jong, UN ho hin avet uva, Zomi a kona mi khat, Kuki a kona mi khat, ahilou le Zo a kona khat ati uva, ajeh chu amaho hin direct a deal abol nom lou jeh a chu mi ijat ham khat alah uva, training ape. Hijeh a chu Daniel le aloi mi thum hi Nebuchadnezzar lengpa in alah uva training ana pe uve. Daniel kitipa jong hi mi lolhing tah ahi. Soh a hung kikai hi a, ahivanga phat chomkhat jouva hi kaltou, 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 kaltou va, lengte right hand, lengpa Nebuchadnezzar athi jouva jong Darius lengpa kiti pa noiya vaihom lentah a hung pang kit nalai ahi. Lolhing. Alolhing mama khat ahi. Hichun itile Daniel soh a hung kikaipa chu Pathen in phatthei aboh a, akaltousah, akaltousah a, sangtah a, lengvai lentah Nebuchadnezzar avaihom phat laitah a chu ama hi vannoi leiset a super power ana choi ahi, hiche phat lai. Hiche lenggam, hiche lengvai kipohna a hetthei tah a kitungdoh thei ham ti hi kasei nom. Tunin jong ga kive leu chun, jan nidung a kasei bangin, o, kei janga pat a hung kihung a, ahilou le, tingkai a, na, o, kei a vang kiti vang a, tingkai a hung ding jan cha kibol u ahi ve ta, ti tabang inei chu ho chu. Lallim a pat a hung kihi a, aji kam lou pu chu keiho hi. Pa thate mong mong hi kakidoi lou ahi, ti tabang khat na lunggel inei chu. Daniel jong chu hitabang dinmun chu ahi. Daniel kitipa, eiho dinmun tabang a, eiho hi soh a jong min in kai lou ahi. Daniel sanga chu dinmun neokhat sang jo nalai ahi. Hitabanga dinmun nemtah pa chu hiche ana ngei theina chu ipi ham khat vang um ahi ti chu het ding ahi. Hichun mi lolhing ho umchan ivetna, mi thupi ho umchan ivetna ahile, ipi abol uva, iti lolhing ham ti hi, athuguh hi hetthei a um e. Hichun tunia hi, hiche thuguh chu themcha isei nom e. Daniel lolhinna thuguh akhatna chu ahile intercession. Ti chu taona hat mi ahi. Daniel hi taona bol, intercession. Ei le ei a dinga tao bou hilouva, mi a dinga jong tao, mi a dinga taopi, taona man kiti ahatna hat. Thil khat asoh pou pou va ahile, Daniel kiti pa hi taona aman le ahi. Hijeh chun Bible chu ivet na ahile, nikhat le thum veivei ataovin ahi, ati chu. Hichu ipi vetsah uvem tia ahile, tanglou hela nei jing ahi. Lengpa Nebuchadnezzar in mang ahin nei a, kamang ledoh in atia jong chu, Daniel in, ken hitobang hi kabol thei nai ta, chomdoh abol lou ahi, aloi ho koma chun taona iman diu ahi, ati. Taona kiti hi athua thupi ahi. Ahung lhun uva, Nebuchadnezzar lengpan akou khom uva, training ape laitah uva jong chu, sa le nga tui tahtah pe dinga akoi u ahin, ahivangin nomlou chu um. Hiche jong chu taona man ding katahsan. Pakai, tua hi, hiche sa ho hi kahin neh lou diu ahi, ajeh chu kahou toh kitoh poi, semthu lima kipedoh mat ahi jeh in. Asa chu phalou ahipon na. Ibola Daniel le aloi hon sa chu aneh nom lou ham tile, jole, hung kilhagao mi sah that tuni tin sa ngol in kati, kei jong Daniel tobang in katin. Sa ngol in kati, asa chu ahipon. Ipi a chu ngol u ham, iti ahile, hiche sa chu atha masang uva, idol, semthu lima chu Pathen ahounau sa a chu aneh lou. Hiche tah, sa meimei hile chun aneh diu ahi, alangkhat a chu. Ahivangin la, semthu lima kikatdoh, kilhangdoh a chu, hiche chu nethei pouvinge atiu ahi. Ahile, hiti chun aumin, aneh, nelou dinga ama jong hi taona aman teitei ding, Pakai, tua hi, sa le nga tui tahtah ho hi kahin neh lou diu, an cheh seh seh kahin neh diu ahi, hijongle, kachihna diu, kathip diu pa hi nangin sutan hih in tia taona man teitei ding. Hichun amaho hi taona man ahatna hat. Bung 6 langa jong chu Daniel kiti pa hi songkul a, keipi ho kikoina kul a chu kilha ti chu. Hiche a jong chu Daniel chu thipchetna lut lou ding ahi. Pakai, tua hi thutah kachal jeh a, min eihehsetna, tua hi kilelut ding kahitan, nangin neikithopi ati le. Hichu nikhat le thum vei tao le ngai a chu taona chu tanglou a nei. Hichun taona kiti pa hi lolhinna thuguh ahi nei. Taona. Taona kiti hi lolhinna thuguh. Ipi ham khat, min asei nai ta, mana, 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 amen, ti pa chu hilou na, hoitah tao mong mong. Kaneo laiya, taona, bu neh kona taona kimang chu, tua kagel gel a, ipi kibol ham kahet lou. Lento la kakichim ji ve. Ina pana chu inu ipa in kom chu lo. Ngoi tang o, ani ani hita hi me ati le, iloi ho kakichim ji a chu. Kidalha nom lou. Na chu kidalha a, iloi ho koma chu, ei, kopa, ani kichim chim ina, en kang ta ka kani na kong kiti. Ahi chu kilhei a, khut chang na, khut silna kong khat na chu, ikhut jong hita hi, isop jong lou. Khut chu, tia, abon um jong chu khel jong, khel a. Khut chu, ita, kiti e. Thu jong kisei lou. Ahita kibol taona kimang e. Ahita bang taona vang chu ahile, imacha bol lou ahile. Ipi jong kisei man lou pi, ma min taona mang e ati nan te, tatai kimo bol a, ta kini e na. Ahin taona, hoitah a lunglut tah a nei kiti hi, hichepa hi thil thahat tah ahi. 1984 la chu mun khat a school oja kapan in, Imphal phai a kaum in. Ahile school oja kapanna a pat a chu New Lambulane kiti ahi, hiche veng a chu houin u, hiche houin a chu Sunday school oja dinga hi eingansi jeh uva, Pathen niseh le hin ka school a pat a chu taxi a kache jiji, kache a kagahil ji. Ahile oja kipah ngai a chu, ba taxi sum bep chu akhoh e kitia, ta chu kibol ahi, Pathen na katohna hita kabol. Ahile khatvei hi Sunday school ding chu kakigotna, a lesson chu kakisemtoh le, kasum bep ho kavet le, sum hi khatcha umlou ta chu. Ahile, mi koma sei ding jong chu la nom theilou, seilou ding jong chu la sum kineilou. Ahivanga chu Pathen koma katahun, Pakai, tu chunga hi nangin thil khat nabol ding ahi. Koima chu koma kaseilou ding, ahivanga nangin alampi neimun ding, kati, kavet ding kati. Chuche chu ken jong taona phatah a kaman a, ka lesson, ka Sunday school thuhil ding chu hoitah a prepare kabol a, ache ding tobang banga hi prepare kabol. Ahile, jingkah hung hita, kei chun ko ham khat hung intin, sum nanei em, naneilou ham tin sum khat kipe ham kati ding chu. Ahile koima la, achu ji seidon umlou. Ahile kadip hi hung dip so ti dam lou, kadip hi hung khu ta chu na, dung, dung atin. Kibol hi, kibol kha le, kibol kha lou. Ahivanga taona kaman pi, Pakai, tu chunga hi koimacha koma kathum lou ding sum. Hichun nangma nangaito ding ahi, tia hi taona kaman kit na kakipatdoh, kache parking a hi katou ahi. Parking a katou chu kagel dan a hi ko ham khat hin, chulanga chu nache ding ham mo, hintin tin in suset in chuphat chule kitou ding ham kati. Ahilouleh ko ham khat chun sum in mopi ding, bahal ding, imacha la umlou. Phat kavet na ahile Sunday school phat hi ding ding ahitan ahi. Kei la kati cha cheh cheh, thil kibol le kibol kha le kibol khel ding ham kati. Ahivanga chu taona hoitah kaman kona. Ahile vai kei thim hita chu, tu chunga vang hi kahe hi pi, akibol khel ding ham, Pathen hi ahung soh lou ding tam ti tabang khat hi lung hi kigel ahitan. Ahile, ko ham khat in inko kaja ahi chu. Inko ko intin kavet na ahile, gari khat hung in. Hiche gari a chu Sunday school kahilna ding houbung mi, houbung lamkai ho hung tou. Amaho chu hiche lhanga chu missionary box khong a hung. Ahile, an hon chai uva hung uva le, kei hi kamit kamai jong hi vet thei hitalou, ipi ti ding ham tai kavet le, agari jong kamu lou dan ahi. Ahi chu inko. Hua ching nahim, ati. Ken jong, Sunday school a che ding kati chu kati le, chuti le, hung o chiu te, keiho jong, Sunday school class a kajao ding ahi, navai ding ahi tai, ati, chuche chu. Agari vaipo chu, houin ilut ahi. Siki jong leu lou na. Chuche nia Sunday school kalah chu revival kachan hita chu amahon hetlou vang a. Pathen vang hi among mong hi kati. Helna kachan jing, thu kasei ahile, jot deh deh jing ahi. Amahon hetlou vang a chu, ahi taona kahin man a, Pathen in kataona sang e ti kha chu, ti chu, tua nanui vang uva chu, tua chu nuina thei kailou. Atah a, beilou ahi. Chuche chu Pathen in kataona asan pa chu kathanom intin, helna kanei a, Sunday school kalah a chu, chuche nia vang chu, hoiya, ji umlou, mi vang lou nom asah jing e. Ahile, kahil le achai kon na langa hi, ipi a kinungle ding nahim ti kahung ding ta chu. Ahi chuche pat na jong kati kacha kit chu, in na hung kit talou. Ahivang a taona dong in Pakai, nangin neihin puilut na le bon, neihin thah kit ding ahi. Hijeh chun, koima chu koma kathum lou ding, nang chunga kingai ding ahi. ahitan, taona phatah anei ti ahi. Ahile kidang tah a chu, hiche nia chu koimachan jong, yo, hiche beh hin cha lou ni iti kha lou. Kum khat hung ding hita, koimachan masei lou. Hiche ni kha kha la chu nupi khat hungin, ei, tu kum khat hing ding, nang le nangin Baal a nan kipodoh a, hibanga ning chu, ning boipi u ahin. Hichun, hiyo, tuni hin, hiche hi nakinungle phat le cha don in ati. Kei hi kangaina a min thilpeh le mo la lou kei chu. Ipi ham thil mo la thei lou na kangaina. Hiche nia vang chu asei chai masang a kala. Hiche hi apet pet na kibol cha lou a. In kinungle lou le. Kipa mi ta sei chai masang a. Hiche hi kabol pei pei. Taxi a katouvin, kanung lhun a hile, kitup chet. Kahung kondoh a jong, sum umlou, kahung kile kit na umlou, ahivanga chu, houin a Sunday school kakal a, kahung kile kit. Pathen henga tahsanna neitah a taona iman a le sopite ho. Iti hung lhun ding ham la kihepon, ahivangin Pathen in taona hi asan ahi. Amen. Bible kasim lai, Bible kasim a chu kum 18 na kache ahin. Chulai tah chu mi iloi ho, thinglhang a iloi ho chun, nomtah kivop ding, inop nopna che ding, golnop bol ding ati lai tah. Ahivangin kei chun, chua hi kam nom poi, kei Bible chu kasim ding ahi, katia kada kache. Ahile, mess fee kape jou tapoi, na, bu neh man kape jou lou tah chu. Khatvei hi office a hin kou. Na bu neh man hi na bet atam tai, hichun kavah jou lou ding ahitai. Atin ken jong ahile, hoiya kaneh ding ham katia ahile, pam langa neh ding kihol ta neh ti chu. Pam langa chu Hindu, Muslim ho hotel ahi. Ahile, kalai anat dan dan chu, a Bible College, a Christian umna ho Bible College in bon nipi nom lou va ahile, pam a Hindu le Muslim ho chun, iti eipi ham ti kha kalung chang chu nasatah ana. Chubana chu sei ding kahe lou phat na, hapta khat niven lang, hapta khat sunga kapedoh jou lou va ahile kache ding tai kati. Office a pat na chu kalhiso a, ka room jong jon lou a, bathroom a hi kache a, kakai a chu, kalai na behseh a, Pathen koma kasei, Pathen, kaloi hon che hih in, nomtah in hinkho mang ute tia, khosunga, ahivanga ken hichu kahin dalha a, nathu hin sima kaum ahi, tua hi, jachatah a kaum ahi. Hapta khat sunga hiche hi nasahdoh lou va ahile, kakinungle ding nomtah a hinkho kaman ding kati ta chu. Atah ahi, kabol bol chu. Pathen jong ve nang le, ahi, pa, abol tah tah bol. Numei, chulai Bible College a, Havai min seh seh jingkah le ha kini na, genthei thei to. Kache ding, kakinungle ding, kanop nop kabol ding. Ahile, chuchun Bible, midang koma hung kisei ngam lou, ijat cha. Hia chu kaloi phapen tah koma hi guhthim a kakou a, kathusim chu kasei a, hia chu hapta khat sung taona nimen khompi kati. Jan ni imun nung le keini in chung langa kahon a taona kaman. Taona phatah kaman. Monday, Tuesday, hita. Imacha thu lai hi mong mong lou. Wednesday, sangkah ni, ni thum ni li hung hita. Na, li na chu na. Sangkah ni, ni li na jong imacha um lou. Ahile, kei hin kagel dan ahi, na ni kibol tah tah ding ahi bouve. Kinungle na ding program jong kagel thim thim ta chu. Ahivang a taona chu kaman, Pakai, taona kaman le. Thangja ni, sangkah ni hita lou, sagi ni ipi ti ham mo. Kahe ta he chulai kah vang chu, ahung sangkah ni, hilou pa ani khen pa. Saturday nia khu office a eikou ve. Ka gache le, sum ahung lhung e, ati chu. Ahile, kidang kasa. Ajeh chu, in langa ho hin sum ahin thot uva le, hapta khat masanga hi money order lekha khat hung in tin, sum hung kithot ni ati uva, hapta khat jou le, asum chu kimu ji. Ka kinep louna ajeh chu, hapta khat sung kamu na dinga chu lekha imacha um talou. Achuti le, hung jong le avai gei tai, tia kalah. Ahile cha chu in kou hi. Hung kikou hi, pot dan nei kiti ding na ta, tia hi kei jong kache. Ahile, sum hung lhung e, ati. Asum chu, ka kipah dan dan chu, ka lungthim chu, nu anom in. Cha chu sum chu ahin sim toh in, hijat ahung in, na bet hijat ahi, tan khup toh ahile, kachen ding umlou. Ahivanga, office kahin dalhah a, helna kanei dan dan chu, Pathen koma katao a, Pakai, tukal vang, kavei patet lou ding tai. Adih mong mong. Nang hin taona nasangin, nei khohsah nai ti kahe mong mong tai. Ka patet kit lou ding nei tai kati a, bol vang kabol kit thoi jong le na. Ka kipah dan dan chu. Kasei nom chu ipi ham itile, taona, intercession, taona kiti Pathen in asang e ti chu kasei nom. Amen. Amen. Ata, eiho. Hiche chu ka ngaichat hi a. Ta pastor pa koma khatvei sei. Kum khat a khatvei seh seh kitaosah a. Aga kihol le le a. Ahung guilhun lou vai. Iti taona imo na jong hi. Ale achonse ni kiti nom na. A pastor pa hi, kahe, iti ba ma taona hi guilhung thei. Ei kitao tao lou na. Mi Daniel chu nikhat a thum vei tao. Nikhat a thum vei tao kiti chu bei lou ahi. Hilou ong. Nikhat a khatvei mi hoitah a tao kati pa chu lut kona iti bol pa u kasei lou chu. Ahilou le, an heh kona iti bol pa u kasei pon. Tao kati chu phatah a, aphat bih kila doh a. Phone jong umlou ding, na, ipi ipi umlou ding, chaphang jong koilou ding, bona, hoitah a taona nei ding pa chu kati. Taona, ajeh chu taona kiti hi ka ngaito to ahile. Ijat vei, i tao uva, chomkhat jou le ihei uva kati. Ana hoitah in ve nang hile chun. I chate hon jong, chapang hon jong thil khat athum ahile, khatvei athum ahi, kimopi lou hi. Angaichat tahtah ham, adei tahtah ham ti khat kive chu. Ansei, ansei, ansei a le, hiche vang hi, adei tahtah hinante ta, ibolpi phabep khat um ahi. Hilou ham? Na, khatvei sei le kimopi lou hi. Eiho jong hi hoitah in ve nang hile chun, khatvei kom kom le Pakai, hiche nipiu, nipiu ti, i tao, i tao ahile, chomkhat jou le. I vet vet nang le, kadei te hi, iti phat vet ta hilou. Taona kanei a Pathen in eisanpeh lou ho hi, ol a kanung ana ahile, kadei, ana sang ana hilou vang, hoilou joi, oho kati, ijat ham khat um ahi. Hilou. 1996 a chu, phai a khu radio a natong ding announcer dinga, Thadou program a announcer dinga hi interview kajao chu. Hiche interview kajao masanga chu taona phatah kanei. Ahile interview board na government in asol lah a chu kapute ho khat, kanu naopa jong nu jao hi nei, ya hi kingem tho hi nei. Na, kho le ipu pa jong interview board na jao, kitia, ya chu Pathen koma katao Pakai, hiche hi nipeh popo ahile, ka pastor natoh jong, hoitah kabol be nalai ding, taona jong kahat ding, na, jat jat chu, ta chu kisep thai chu. Ahile interview ahung hitan, interview kajao le kahung fail. Van lang kave jong le kalung nom mo ti. Houin jong Sunday neh nia chu hoi jong kikai da tam kati. Chubang sia condition kibol a Pathen taona, interview ka pass na le hiche hiche ka bol ding ta, chan niam khat kigol la a, chu ana nei lou ahile, tia ka lungnom mo thim e. Ahivanga phat chomkhat jouva chu ka nungvet na ahile, Pathen in ka taona asan lou chu kei dinga phajo ahi. Ahi chea chun Pathen in ka taona chu sang henlang, atu hin Thadou program a announcer hileng, aphai a ho ka hung um den ding. Tua ka phahna mun ho jouse jong ka pum phah lou ding. Hilou ham? Tua ka het mi ka het ho jong ka het kha lou ding ahi. Tua ka bol ho hi khatcha jong ka bol kha lou ding ahi. Hia chu Pathen in avet na le, ahi, hiche na thum thum chu, ahi, chu khonga jo kin langa thil khat ka gon bou chu ati dan ahi. Amen. Amen. Hia chu khatvei kum kum le Pakai, Australia nei puilut bou. Ka pum changa ka kipe ding ahi. Na, hika chu la ka ta ding. Thagau lama hat pen ka hi ding ahi. Ya, i ki sei sei hi. Ahivanga konya he. US jo phajon di tiang konya he. Hia chu taona kiti jong hi khat ahi. Ahivangin ka seinom chu, phatah a, lunglut tah a taona na ngai le, taona kiti hi athona kile lou ahi, ti na lungthim a na koi dinga ka dei. Amen. Na loinu ham, na loipa ham, na chanu ham, na chapa ham, na taona, na ga ga na hile ka dei. Hiche nu mong mong hin taona na jo lou. Han se hin, ahan lou na dinga kitao a, ya kiloi mong mong, taona na jo lou te le, ka nu a. I ti phat um mei te hi. Ka pau vang, kitao tao jong le, kichai ta bou ve ma hi. Taona na jo lou, tan te tia, taona nga kitao chu bol lou di. Pathen in aphat anei hi, aphat ahung lhun teng le Pathen in ajol a umlou ahi. Gangtah a i ngah jeh a, gangtah a i kile hei jeh a hi Pathen hin i taonau asan masanga i hol lou hi, i kimahei lou jeh uva, i he ji lou hi. Hichun, akhatna a, Daniel alolhinna chu ama hi taona nei mi ahi, ti chu i sei lou lou hi. Anina a, Daniel alolhinna chu ama hi a man of integrity, ti chu kichim lele hilou. Mi integrity kiti hi, ipi ti sei dam mo, anal hilou. Mi kitah. Mi kitah iti dam na. Kitahna nei. Kipa mi si gel ti ko, amo kun kun ham ka ti thu ngai ko le. Kitahna nei ahi nei. Hia chu Judah a pat a Babylon a hin pui uva, doi kisemna kikatdohsa sa chu neh lou ding atiu chu ipi jeh ham itile integrity nei ji. Kitahna nei ji chu lou. A Daniel chun asei thei hi chu la, loi ho koma as, Golpa, tuchung, no, te anga ho, pa vang nei vang pha ve o, ne, te, kigol ting, sa la nga, inu ipan la he kha talou, i pastor hon la imu talou to. Bol le tai bol le hi. Na, thum be ding, ne be ding. Pi na ne. Kon ya he Pathen in gun da he ni. Ti ti ni. Ahivangin Daniel le aloi ho chun, hiche hi eiho ho toh kitoh pon, ibol lou ding ahi, ati. Hichu ipi ham iti ahile, kitahna vetsah. Bung gupna chu ipi ti kit ham. Daniel chu ahung minthang a, alolhin phat na hi, avet uva ahile, aloi ho hi emse uva, thangthip uva, i kilo hanang le hichepa hi, akisulhadam, ati uva hi, avet vet uva ahile, ama hi, taona nei ding pa hi, ahin holdoh uva. Hiche phat na hi meeting abol uva, aloi ho hin. Lengpa Darius kiti lengpa koma ache uva, lengpa, nang hi leng thupi tah nahi jeh in, namite ho, hiche lenggam a mite ho hi taona nei ding le, koimacha nang koma tao lou ding, nangma kom joh a taosah ding ahi tile, mi khat pa jong chu thupi dei a chu, ahoi bou ve ti. Hoina sa hile, nasil nom o, ati, aman jong. Koi hijongle, hiche lenggam a hi, kei koma tao lou, Pathen nang koma tao, kei Pathen neilou, Pathen kom dang a tao ho jouse chu, keipi kul a kisep tha ding ahi, tia sil anom ahitai. Daniel, ei khat ham khat chu kihen ahile, ka dinmun sanga hi, hiche hi kajui a, kajui lou em ti question aum ta chu na. Ei khat kihen ahile, songkul a, akhoche keipi ho, ini, imo ni mang phai sangin, themkhat kichen jep intin, ahithei thei nan kibol intin, ka dinmun ahoi jeh hin ka mite kithopi ding le bol leng phalou ding ham ti tobang ana sei thei. Ahivangin Daniel in ama attack kibol ahi chu ahet ahi. Nikhat le thum veivei taona man chu, hichu attack kibol ahi ti ahet jeh a chu, order akiso jou uva chu hetna sasa a gache a, abol ngai ngai ti chu bung 6 chang 10 na a chun Daniel in abol ngai bang bangin nikhat a thum vei taona amangin ahi, ati mi aloi ho chun ta avet kei, kot ahon ta, ahon ta, ahon ta avet kei ahi. Abol phat na chu che uva, "Ei lengpa, na order ngai louvin Daniel chun taona mang tai," ati. Lengpa ama le ama kihen u ahi tai. Hiche chun sei ding het talou jeh chun Daniel chu keipi bahkai songkul a selhah dingin order ape tai. Aga selhah, ahivang imu thei lou. Lengpa chu, alung, Daniel chu mi kitah, mi pha ahi jeh a chu, thil kabol het ding poi ti chu ahet ahi. Ahivang a chu la, akhel thei lou jeh a chu, imu thei lou. Bible chu sim a ahile, jingkah matah hi gache a, "O Daniel, na Pathen chun nahoidoh hinai mo?" agati. Daniel in, "Hinge," ati. Ahile, mi jouse chun kidang asah. Hichu ipi jeh ham, iti ahile, Pathen a dinga kitah tah i um ahile, Pathen in abol mo aumpoi, tina ahi. Angaina chu hiche keipi ho chu mi phalou, tulai a mi phalou ho thu kitan chai a, ahile akikhai ding tabang a khu, athi ding ho chu kisep chu. Koimacha keipi bahkai kul a pat a hinga kile umlou, athi ding kiti mong mong ahitai. Hope kinepna mong mong umlou ahi. Ahivangin Daniel chu huhdoh a um ahi. Pathen a dinga kitah tah a pan ila, Pathen a dinga kitah tah a ipan ahile, sopite ho, Pathen in abol mo umlou. Hichun Darius lengpa chu alunghang tan, hiche lamkai ho loi kichepna ahi ti chu ahet tave. Hiche chu alunghang a, hiche lamkai abol policy hin bol sese chu manual lang sep ha uvin ati. Khat ho loi chu ven ahile, Daniel jong hinge, eiho jong kingna lou lam ti mai thei chu. Kinem thim u ahi, themkhat chu. Hope um thim ahi. Alelhah uva ahile, mi Daniel chu alelhah uva ahile, keipi ho chun, anei a, ale uva, anomtah a welcome ana bol uve. Khat ho loi chu lelhah uva le, tol achuh masanga, kichu tho jeng a, thi bei bei jeng ahi. Pathen thahatna, Pathen thilbol theina, integrity. Kitah tah ima le Pathen a dinga bolmo umlou, Pathen a dinga ahimo umpoi ti hi itahsan lou diu. Khatvei kom kom le mihem ihi jeh a chu, eima joh hin alampi kisem thuthu a, eima joh hin ahithei theina a iga gel u. Pathen panna ding pa a chu eima kipang nom ji. Ahivangin la, Pathen a hoitah a kingai ahile, Pathen a dingin alampi ajat jat. Mihem a dinga, koi ham o, keipi kul sunga pana hingdoh dinga kinep mi chu umlou ahi. Hichun tunin jong, koi ja het nen, i dinmun u chu i vet na hile, alampi umlou. I kati ding hitam, ipi kati ding ham, nati mai thei. Ahivangin, kitah tah a hinkho naman a hile, Pathen in alampi asem thotho e. Keipi kam sunga kona Daniel huhdoh pa, van Pathen chu tunia jong nang le kei Pathen ahi. Amen. Athumna a, Daniel kitipa lolhinna thuguh chu indispensable ti chu ama hi miho, ama important ahi. Na, ama hi ajao lou a ding thei lou. Vetsahna in, lengpa hin mang anei a jongle, mang le ding chu ale thei pon ama hi ahi ta. Hia chu indispensable ti chu miho ngaichat thei, miho manchat thei hi ngai. Hiche na dinga chun, Pathen in gift, talent eipeh soh kei uvin, hiche pa chu iman diu ahi. Lasa them kei in lang, ahivangin lasa lou beh um nang hile chun, achai chai na le koiman jong lasa jong nasol lou ahi ta. Hello, ha? Hiche laiya keyboard them mama jong le chun, napum bol lou a ahile, achai chai na le, koiman jong keyboard bol dinga nasei talou ding. Kiloikhomna hi henlang hoilai hijongle, na gift, Pathen na thilpeh chu namanchah ahile, min kati. Lalboi hoi a um tai bou chu, abol ngai chu, ti chu indispensable, anam lou a le chet thei talou. Na, piang khat, ngaichatna khat hung kinei. Hiche pa hi atha thupi hi, Pathen in napeh gift, talent, Pathen thilpeh nachan pa chu namanchah ngai. Daniel in Pathen thilpeh achan chu ipi ham tile mang le theina ahi. Hiche mang le theina chu amanchah a promotion hi sangtah a lhung ahi. Nebuchadnezzar in mang anei a, amang le ding ahol lai chun Daniel chun, hiche mang ho chu hah lou pi chu me. Hoitah a kigel toh chan ahile, le chu hah poi tin ahivangin, bol hih ve hen ahile, Daniel chu koi hi lam kihe lou ding. Hilou ham? Athepna, Pathen in apeh athepna aum vanga, amanchah lou ahile, koima jong ima ase lou ding ahi. Koima ima ase lou toh kilhon a chu, hichan geiya chu promotion khangtou tou lou ding ahi. Hichun tunin Pathen in lhagao thilpeh talent eipeh soh kei uve. Study khat chu ipi asei em iti ahile, mi khat khat hi idam sung uva hin mi 10,000 alhom pen in 10,000 hi influence abol in ahi ti chu. Kihelou inei, hichan geiya power inei chu na. Hichun na gift Pathen in napeh talent, Pathen thilpeh ho hi namanchah ahile, hichea pat a chu mi ijat ham khat influence nabol thei ding ahi. Hichun tunin lolhin ding idei ahile, Pathen thilpeh imanchah ngai. Ipi ham kahepoi. Thusei themna ham, lasah themna ham, mi hepi themna ham, ahilouva ahile khenkho themna ham, ahilouva le counseling, mi henemna ham, ahilouva ahile, ipi ham kahepoi. Service ham, Pathen in napeh pa chu naman teng le nacham lou peh a, hitia chu nahung khantou tou ding, hiche pa chu Pathen in amanchah ding, hiche chu nangma lolhinna ding ahi. Ti kabol a le, sum ipi lou a le, bol pon e kibol kabol. Akibol jouse hi sum jong hilou e. Ahinla, na gift chu namu a, namanchah a, hiche na gift pa chun nahin pui tou tou ding ahi. 2007, 2008 ti vel chun kaloinu hi free clinic, adeh dia mi vaicha ho, insurance neilou ho kijenna ding clinic kiti khat hi mi khat hin abol ahi. Chuche chu doctor tahtah ho hi hung jia volunteer bol a, chule lou jong hi free a kihom ahi. Chulai a chu volunteer a kabol. Ahile, ama hi Pathen in gift, talent apeh chu mi service bol, mi kithopi hi dan ahi. Hichu bol a ama dinga nom a nom chu jongle abolpi hon nom asah ahi. Hichu ahin bol pat in ahile 2007, 8 ahin bol a ahile chun ama dinga chu nop dan, nop asah dan dan chu, mihon jong nop asah dan dan chu, mi volunteer ho sese chunga chu hung lengdoh jing, min ahet jing chu. Hiche chun min ahet go keu hilouvin, 2008 November chun Tulsa a newspaper khat seh seh ama hin, Tulsa World akiti in, amaho chu hung uva, hiche kaloinu athusim toh athilbol ho chu front page a hon tah u. Hiche a pat a chu mi asang sang in hiche news chu asim ahi na. Hiche a pat a chu min phone ahin call in, "Hey, kei jong ipi kabol thei um am, ipi ti ding ham?" hita chu, hiche a pat a chu miho hin ahin het e. Hiche masanga chu miho koma kiphonna kanei phat le, kaloinu chu Chingboi hi, Chingboi hi, hol kasei ji hi, tia phonna kinei. Ajeh chu mi gei jong hi ha he chu na. Ahi dan dan a chu min Sia, Sia ahi ti a chu. Sia, Sia, Sia ahi ti a chu min themkhat i het dan a um ahi. Ahi chu jou a pat a chu ami chu hung tam jep phat na hi, kei sanga kachena kakiphonna le kamin kasei a le ahelou tamtam jep phat na chu, Chingboi jipa kahi kati ta chu. Chingboi jipa kahi kati le ihet. Ahi chu ama joh chu min ahin ha het. Hichun tua jong chu Pathen lungsetna kei sanga ama khun mi ahet. Ahi chu volunteer abolna pa, service abolna pa chu Pathen in apeh gift ahi. Hichu amanchah jeh a chu nasatah a hita kasi. Hichu tunin lolhinna kiti hi Pathen in eipeh gift boltheina pa. Hiche pa chu itlou hel a naman ding le hiche chun napohtou ding ahi. Daniel jong mang le themna chu kiletsahpi lou hel a, angaichat phat phat le aman jeh chun hiche mang le na pa a pat na chu Pathen in promotion. Hichu ama dinga lampi, ama dinga channel ahi. Pathen thilpeh kiti pa hi atha thupi ahi. Tunin mi tamtah in ilhunna ding ilhun jou louna hi ipi jeh ham tia, mi service ti kinop lou jeh. Mi kahe ijat ham khat aumin. Ahi ding lom ahi jou louna ipi jeh ham tia, kabol jouse sum ahilou le bol ponge ti lungthim khat aum jeh a, alhunna ding lhung jou lou tampi. Tohman kiti hi sum le lei a kisang ahipoi. Sum louva jong tohman hi tamtah kasei ji tan. Ken, mi khat, ipi ham khat, thilpha khat kaga bolpeh chu, amaho jouse chu ahung kipa ahile, mi li mi nga chu kei chunga lethuh ahi. Hia chu ken kapehdoh le kaboldoh sanga tamjo chu kachunga chu. Number one. Amaho a kona kamu lou vanga, chunga um Pa Pathen hin midang dinga lungthim sel a thilpha nabol chu ahaimil lou ahi. Mivaicha, genthei, meithai chaga dinga pan nalah pa chu, amaho in hin lethuh hih jongle, Pathen in ahet kit e. Miho hin asei jiuvin, kaloinu hin hetthei a chu natoh a sum alo lou ahi, tuchan geiya. Work permit jong anei in, citizen jong ahi in, atoh nom a jongle Pathen lungsetna atoh thei ding tampi um ahi. Ahivangin tuni chan geiya hi volunteer kathusei chu drum toh thu ahi. Isopi mi vang ho thusei a le drum toh music toh thu dan ga bol ahi. Kakihou lou hon lou jeh a kakitoh lou thu ahi. Mihon, ipi tia na tong lou a, tong lou a, ati. Ahivangin la, tuni chan geiya volunteer a, angaicha ho, agenthei ho, akithopina, asum a lethuhna kimu lou vangin, kaga vena ahile Pathen hin lam chom cheh a choh jou lou ding, sum a choh jou lou ding phattheibohna tampi kachung uva apeh hi kamu. Amen. Hichun, Riyal kiti mo chai. Ringgit. Sum. Ha? Ringgit. Ringgit. Ta jong kati het mo. Ringgit seh seh ahipon ahi. Thamen ahi. Kipana jong thamen ahi. Ringgit 10 imu sanga mi khat hoitah a kipa pan tha ipi jong khu sei jou lou ahi. Mi kithopi a, ikitho, lethuhna ipi jou lou ding khat, mi hoitah a ikithopi pa aman tam dan jong khu nom ahi. Adih tah uva, nakipa nom ahile, nalethuh jou lou ding ho khat kithopi le chun, nakipana asang asang. Hichun, hilai muna, organization dunga volunteer a natong ho, encourage kabol na ahi. Henge khatvei vei le, ahahsatna tampi um ahi, ahivangin, kipana um ahi, ti chu kasei nom. Hiche chun, aban bana nahin lam to diu. Koi jeh a he, Hoipulmang kom jong hi, hiti hin chairman in hin pansah sah na hin bol thei le hung kaltou tou ding, UN a alen le hung oi jong kihel oi le. Na, tua hi free a to oi to oi hi. Ahivanga chu hin bol thei pi diu hanang le, sang diu, sang diu hi. Hiche talent pa, a gift pa chun, lampi ahin sempi, ahin sempi, ahin sempi. Ahi mo hilou hi. Hichu i umna ahi indispensable. Miho ngaichat hithei ngai. Kati ama chom lou lai thei poi. Jan hi lungin pastor pa in Chochong teni nupa kalang. Music bol ka vet na. As, teni nei ra vang hi, mo mo kasa le te. Am sisi chu a miss lou nai poi o. Am sisi jong na phat sei mo mo nang chu. Ahivanga music bol dan chu aloipa chu. Hia chu music bol lama chu a miss ahi. As, teni nei ra vang hi la kisa ahi la, la number ipi ahi la, jipa in sat, sat ta bol la nom thei jing ni ati. Hia chu, hiche pa chu, KWS a dinga indispensable. Ngaichat tah khat, important mi khat, necessary khat hung hi ahi. Ipi jeh ham itile, a gift, music bol theina pa chu amanchah ji. Hichun, i umna, i chen chenna a, i talent, i gift, mangcha leu hen, hiche chu i ha dinga, i lolhin nau lampi hung hi ding ahi. Hichun tunin Daniel lolhinna thu athah in ana bel bel chu. Daniel alolhinna chu khatna a intercession, taona hatna ahi. Anina a integrity, mi kitah, kitahna nei ahi. Athumna a indispensable, society a dinga ngaichat um, houbung a dinga ngaichat um khat ahi. Ipi jeh ham iti ahile, a gift, abol theina pa chu tilou beh a manchah jeh a chu miho ngaichat, miho phatchomna hung hi kha ahi. Hichun tunin eijong lolhinna inei nom ahi. Sopite ho, taona. Taona phatah inei jing hi. Pathen bon in, Pathen henga taona nei. Na nupa in taovin. Ji nei nailou nei uvin nachangin taovin. Hoitah in taona nei le chun Pathen in taona asang ahi. Anina, kitah phat phat in. Na kitah ahile, Pathen in abol nop nachah nop ahi. Ahilou, akilom lou beh, ahithei lou ding, mihem in ahithei lou ding beh jong, Pathen a dinga himo lou. Pathen in ahisah thei. Pathen in talent ipi napeh, gift ipi napeh. Lasah seh seh, thusei seh seh hi eiho hin item a ivet lou hi. Hiche seh seh chu hilou hi. Ibon cheh uva tuna la isah uva le akoi uva angai ding dan. Iboi ding dan. Athem lou ho jeh a mi khat in chung them doh. Na. Kitchen langa tujing tujan ani neo chu tui lou o. Malcha tha thu ya. Ka boi di che le o. Na va ta ka phat ta. An hung them ho um lou ahile. Mi an um lou. Abana, UN lang ahilou le, veng sung sunga thuboina aum ahile. Acheva ding doh thusei la soban alon ye ki kit lou. Na, akipen pen banga, ahivanga aning langa, acho bol tu thim alung kit chu. Thu hung boi ahile. Chomdoh a, asi ji abol ji thim khat. Kuni a he hoi poi hang se lo ni cho to ni mi thi. Mo noi si a pao po na ti banga hi. Thuboina khat a le lut lou chu ni bang si so ding. Ahi chu Pathen in thilpeh chom chom in. Hiche ho chu imanchah a ahile. Lolhinna ti to hi ti ahi. Avelin, kipa um kasah le jengin, tuchung kiman khom u hi, ken jong nom kasah le jengin, lamkai lang ho nahiuvin, chule member lang ho nahiuvin, avel vel in nachung uva kipah in, neihom tho nau kagel ahile, video record um lou na chu na. Eihom tho behseh uvin um den kiti le, kholanga kaji kachaten um mo sa hi vai. Neihom tho nau kavet na hile, nom kasah le jengin. Kakipah na, tabanga ngailu tah a neijen ho hi, hichun nachung uva kipah in. Nam sung uvin, kakipah behseh in, kum sot tah um ing ti le la kaphin doh lou ding e. Kipot doh lou lou e, kiti kum sot tah um ding in nasei nati ding in. Ahivangin, nam sung uvin, tiu te o, nam sung sese uvin, pan hala la o. Nabol te uvin bol u la, uvin. Nangho umchan kavet na hile, kei jong nasatah in hiti u. Kaphah jou lou nam tamtah ahi. Thilbol thei natam uvin, lunggel thei natam uvin, natong hat natam uvin, napon tho. Hichun kahin kipah e, pangin pangin na. Pathen in, KWS phatthei boh hen lang, KSDF Pathen in phatthei boh hen lang. Lhomcha hijongle, miho hetthei a, miho kitilkhouna thei a, chule imite ho adangchah a gilkel, dangnouna, oivana ipan thei uva, genthei hahsa te ho khotona ding le kinepna ding, lungngapna ding ihi jom jing thei nahiuvin. KWS, KSDF mite ho bonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen. Amen.